Rifoi saluto, neble vini credas, qui mi estas, facti mi staras mese en campo de cannabo. La planto tie, qui vi vidas malantaŭ mi, temas pri cannabo, facte. Eble vi volas scii, qui al mi estas ĉi tie, facte temas pri labirinto. Existas enirejo kaj ankaŭ elirejo, kaj estas nia tasko nun trovi la elirejon de tiu labirinto. Do, antaŭ kelkaj semajnoj mi jam vizitis alian labirinton. Rinton kaj evidente dum la pasintaj jaroj diversaj farmistoj nun komencis krei tiujn labirintojn por la por la homoj, sed por mi estas la unua fojo, ke fakte mi vidas tiom da kanabo, sed mi ankaŭ legis, ke oni ja rajtas kreskigi tiun planton, ĉar tiu ĉi planto ne enhavas sufiĉe da THC. Kai tial oni ne povas fari drogojn el tiuj plantoj ĉi tie. Do vi povas vidi, ke mi ne mensogis, fakte temas pri vera kanabo, sed tiu kanabo estas tute laŭ leĝo, ĉar ĝi tute ne taŭgas por fari drogojn. Do jes, ĝi simple ne enhavas sufiĉe da THC, kaj tial oni rajtas kreskigi tiun planton tie. Jes, mi nun estas meze en la labirinto, kaj mi nun serĉas la elirejon, kaj entute mi eble estis en la labirinto unu horon kaj duonon, kaj jes. Mi simple iris tra la campo, oni ne povas vidi multe, mi devas diri al vi. Sed la infanoj ankaŭ tre ŝatis tiun posttagmezon, kaj kiel ĉiam mi nun ne scias kien mi iru. Do, eble mi iru dekstren. Laŭ la priskribo ekzistas du kialoj, kial ili kreskas kanabon ĉi tie. Unue por la abeloj. La abeloj kolektas nektaron kaj ili faras mielon. Kaj la dua kialo estas, ke la fibroj de tiuj plantoj estas bezonata por ministries, por diversaj aferoj. Ili ankaŭ starigis tiujn informtabulojn ĉie kaj jen la litero T, ĉar oni devas ankaŭ trovi la sekretan vorton, se vi volas gajni ion. Do kaj la informtabulo estas ĉiam pri abeloj kaj ne pri kanabo. Kaj jes, jen plia bildo de la folioj. Ne estis multe da homoj tie, kvankam la tago estis tre bela kaj agrabla, mi nur rakontis malmultajn homojn. La kanabo kreskis tre alte, mi tute ne sciis, ke tiu planto povas esti tiom alta, kaj tial oni kompreneble ne povis rigardi tra la campo, kompreneble aŭ trans la campo. Sed post iom da tempo, bonŝance, mi trovis ŝtuparon, mi ankaŭ volas montri tion al vi nun, kaj mi povis iri supren, kaj tie mi havis pli bonan ekvidon pri la tuta loko tie, kaj vi povas vidi, ke la campo fakte ja estas sufiĉe granda. Por mi tio estis la unua fojo, ke mi fakte vidas kanabon, mi pensas. Kaj mi tute ne sciis, ke kiel la planto fakte aspektas. Do, jes, jen preskaŭ ĉio. Post iom da tempo mi ankaŭ volas montri al vi post kelke minutoj eble ankaŭ la abelujon, kiun mi trovis apud la kampo. Jes, bonŝance mi nun scias, kie mi estas. Jes, jen plia bildo de la folioj. Mia estas biologo kaj ankaŭ tial tiu planto tre interesiĝas pri tiu planto mi tre interesiĝas. Mi nun estas rekte en la mezo de tiu labirinto kaj bonŝance ili ankaŭ indikis kien mi devas iri, do jen la elirejo. Eble kelkaj homoj ne povis trovi la elirejon kaj jen la abelujo. Kaj la abeloj fakte estis ĉie tie, ĉar ili kolektis la nektaron por fari kanaban mielon. Mi tute ne sciis, ke tio ankaŭ ekzistas. Do, jes, mi pensas, ke tio sufiĉas por hodiaŭ. Mi volas simple diri al vi ĉion bonan kaj ĝis revido. Kaj ne forgesu aboni la kanalon, se vi ŝatas tiajn filmojn.